أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو الغفور الرحيم لرضاء الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لروح رب روحنا وأستاذنا محمد زين بن عبد الغني ولأرواح من أنفقوا وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد المؤمنين ولأرواح والدينا ووالديكم وعلى ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي فما لي إلا ستره متجللا فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur sampian seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturrahim serta bertatap muka di masjid yang kita cintai ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud Habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat pengikut-pengikut beliau ila yaumil ziham atau ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya khususnya kepada panitia atau pengurus masjid dan kepada sampian seberataan jamaah Masjid Al-Mu'minin pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mu'minin yang kita banggakan ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan awfar. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Hari ini ulun nang salah jadwal tadua jagau turun. Seharusnya giliran abah ulun keingatan hari ini ulun. Jadi turun berdua, jerabah sahal aja nama isi. Ampun maaf, minta ridha minta halal ulun. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menyambung pembahasan yang terdahulu, qala al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini.
Ayyuhal walad, wahai anakku yang tercinta. Ayyuhal walad, al-ilmu bila amalin jununun, wal amalu bila ilmin la yakun. Ujar al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ilmu tanpa amal itu junun, kada waras. Wal amalu bila amalin la yakun. Dan ketahuilah bahwasanya amal tanpa ilmu itu adalah sia-sia. Pepatah Arab ada mengatakan al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tanpa amal itu seperti pohon yang kada berbuah. Jadi kada jadi napa-napa. Di sini Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala memadahi lawan kita. Al-ilmu bila amalin jununun. Ada dapat ilmu, bisi ilmu, tapi kada diamalkan, itu kada waras. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kawa mengamalkan apa yang kita dapat seberataan, supaya kada sia-sia. Wal amalu bila amalin la yakun. Amal ibadah tanpa dasar ilmu sia-sia juga. Jadi harus, apa ujar orang bahasa wah ini, harus balance. Nah, seimbang. Nah, jadi itu bujur. Ibarat kata tuh, kita ini bisi berburu hendak menembak kijang, burung kah? Peluru ada sudah, ada bisi pelor, ada bisi senapang, kijang sudah ada kelihatan, tapi kada dipakai, kada dikompak, diandak aja dihiga. Nah, senapang tulak berburu, senapang ada sudah, tembakan apa pelurunya ada siap sudah, tapi kada ditembakkan, kada dikompak. Kasan apa tulak berburu? Pancingan ada, paunjunan bisi di rumah. Bubuhan paunjunan nih. Bisi unjun banyak di rumah. Apalagi umpan banyak, undang. Tulak bakapa kada dipakai. Ini banyak buhan paunjunan sidin nang para ketihang nih paunjunan jan. Ancak ke laut, sia-sia. Ada bisi dasar tak. Jadi mudahan kita seberataan diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunggal dikitan, biar kada langsung, kada kawa memang langsung beluruk, kada kawa. Apalagi nang tuha-tuha, ampun maaf, nang tuha-tuha tuh. Kadang loading kah jurang tuh, loading lambat sedikit. Ada nih dibadahkan di majelis kita, dibadahkan ini amalan bagus misalkan. Dibaca, dibadahkan bacaannya, kadang nang tuhani lambat sedikit loadingnya. Tapi pang jangan diremehkan, biar nang mesin tuhani ibaratnya kayak dompeng tuh, ngalih menghidupi sedikit. Mesinnya tak, ya kalau apalah yang belakang, nah, tapi limbah hidup, limbah di selenger lawas benar kada mau mati-mati. Nah,
Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa'lam anna ilman la yub'iduka al-yawm 'anil ma'asi wa la yahmiluka 'ala at-ta'ah. Lan yub'idaka ghadan 'an nari jahannam. Wa idza lam ta'mal al-yawm wa lam tadarak al-ayyam al-madiyah taqulu ghadan yawm al-qiyamah farji'na na'mal salihan. Fayuqalu ya ahmaq anta min hunaka taji. Ketahuilah bahwasanya ilmu semata-mata masih belum dapat menjauhkan engkau daripada perbuatan maksiat dan belum mampu mendorong engkau berbuat ta'ah dan tidak akan dapat menjauhkan engkau daripada hari kiamat, daripada api neraka. Dan apabila engkau tidak beramal dengan ilmu yang ada pada dirimu dan engkau tidak membuat pembetulan terhadap segala kesalahan yang engkau lakukan pada masa yang lalu, kelak engkau akan berkata pada waktu hari kiamat, farji'na na'mal salihah. Kita bisi ilmu, ketahuilah bahwasanya ilmu semata-mata masih belum dapat menjauhkan engkau daripada perbuatan maksiat atau perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak buktinya, kadang ulun ada bisi kawan menuntut ke pondok belajar, imbah keluar pondok tak pengaruh lingkungan yang kada baik biah. Lingkungan ni buhan nang peminuman, buhan katuju menjinit. Jurang mahasiswa ini jinit kah? Nah, akhirnya terjerumus tahun 4 padahalnya lawas sudah mengaji di pondok, tapi karena keasikan bakawan tak pengaruh, lalu akhirnya sekolah tertangkap karena mau obat tak buat juga akhirnya. Itu karena pengaruh lingkungan. Makanya zaman wahin ini pian bah liwar pengaruh bakawan. Bila tak kawan nang bagus-bagus tak 4 juga kita nang kawan ke-7 turun ke majelis, turun juga ke majelis. Bila tak kawan nang bubuhan peminuman, akhirnya 4 nang mau obat tuh, akhirnya tak 4 juga kadang-kadang. Terpengaruh pengaruh lingkungan. Dan belum mampu mendorong engkau berbuat ta'ah. Bila kada langsung diamalkan, ilmu itu dapat langsung. Makanya kita berdoa julun kan semalam nang dahulu tuh. Kita memohon ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Ya Allah, kami meminta taufik dan hidayah. Amun kada gerak dari Allah Subhanahu wa taala, amun kada taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, kita kada kau duduk sini berataan sini. Amun kada digerakkan, diberikan taufik dan hidayah. Sebelum dapat taufik dan hidayah, kita minta apa? Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah. Ya Allah, berikan keampunan, taufik, taubat dan keampunanmu. Sudah kalau ulun kisahkan nang kisah gelas. Ini gelas. Yalah. Nang dahulu jurulan hendak minum teh. Ini karena kita minum teh kah kopi kah? Kopi aja pulang ya. Nah, kopi kah gulu. Kadang itu sentrumnya bagus benar Masjid Al-Mu'minin ini. Imbah makanan, imbah tuntung majelis, ada bawadayan minuman. Itu setrum juga.
Ini karena kita pembahasan yang imbah ini. Minum teh, minum gelas, tuh gelas kan itu nah. Ada ratik, ada teh cacak di dalam gelas. Kadang mungkin kita hakon, maulah hakon biar minum meruak teh itu langsung. Karena ada teh cacak, ada ratik. Pasti kita basuh gelas. Jadi memohon doa itu bagus benar urutannya. Sehari sekali barang berdoa itu Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah. Ya Allah berikan kepada kami taubat dan keampunan. Karena kita ini memang salah sudah. Manusia sudah kodrat kita pasti pernah melakukan salah atau dosa. Sengaja kah kadakah? Dengarannya manusia singkatan sudah. Makanul khata wan nisyan. Manusia. Makanul khata nisyan, tempatnya salah dan khilaf, ya sudah kodrat manusia kada kawa dipungkiri. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Setiap bani Adam itu bersalah sudah. Dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kita memohon keampunan Allah, minta dibersihakan nang rigat deh. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah. Sudah dapat taubat dan keampunan dari Allah, maka taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala akan nyaman masuk, mudah masuk. Neng asalnya rigat nih nah pian memasuk gelas nih, pian bersihi tadi ada tahi cacak, ada ratik, bersih sudah. Pian nyaman memasukkan teh, pian nyaman memasukkan kopi. Bersih. Coba kan pian ada tahi cacak, ruak sih teh. Wanilah minum. Ada hakun, sudah dapat taufik dan hidayah dari Allah yang ini nah kita alhamdulillah seberataan dapat taufik dan hidayah dari Allah. Kawa duduk nang kayak ini di majelis ilmu, mudahan selanjutnya permintaan kita wal istiqamata wa husnal khatimah. Mudahan seberataan kita diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diistiqomahkan tuh ditugulakan nah itu dah. Mudahan tugul terus sampai akhir hayat. Akhir hayat nang kita harap wa husnal khatimah. Penutupnya nang penting tuh ujungnya biar nang kayak apa sebelum-sebelumnya tak belok-belok nang kayak apa kah? Tapi akhir hayat husnul khatimah. Itu nang kita harap. Bapak Ibu hadirin wal hadrat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila engkau tidak beramal dengan ilmu yang ada pada dirimu dan engkau tidak membuat pembetulan, artinya kita nih sudah menuntut dapat ilmu, kada kita amalkan dan kada kita membujuri nang salah-salah bahari. Kada ada membujuri. Ini dapat ilmunya kada membujuri nang kesalahan bahari. Jangan sampai kita nang dikatakan di dalam Al-Quran kelak di akhirat, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah. Kita berucap karena di akhirat jangan sampai ya Allah, wahai Tuhan kami, bolehkahkan ulun ke dunia hendak beramal soleh nang ulun tinggalakan bahari. Jangan sampai penyesalan tuh berdudi kada mungkin berhulu ya Allah. Ya Allah, bolehkahkan ulun ke dunia nah, ulun nih hendak berkurban misalkan. Semalam duit sing banyakan bertumpukan di rumah. Ini para korban lo sudah. Nah, kalau kebanyakan duit bertumpuk, bolehkahkan ulun hendak hidup lagi supaya hendak awal berkorban lagi. Jangan sampai nang kayak itu penyesalan di belakangan. Mbah yang di dalam Al-Quran lah. Ya. Fa'as-saddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah ulun hendak banyak-banyak bersedekah. Bolehkahkan ulun ke dunia ulun hendak banyak bersedekah. Kemarin tuh kebanyakan menumpuk. Duit banyak. Sarang walet berhasil. Tapi kada pernah keluar duitnya. Bolehkahkan ulun ke dunia hendak hidup membuat menyedekahkan harta nang ulun tumpuk semalam.
Bulikakan ulun ya Allah ke dunia hendak duduk ke majelis ilmu lagi nang kayak bahari. Nang bahari pina koler misalkan, sudah bangun subuh tapi marut mata guring pulang kada turun ke majelis. Kada berjamaah sembahyang subuh. Bulikakan jangan sampai, mudahan kita dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari golongan nang beucap nang kayak itu tuh. Tetumpuk harta, tetumpuk ilmu, tapi kada diamalkan. Kada ingat bahari misalkan waktu hidup parak masjid rumah tapi kada pernah turun. Bulikakan ya Allah. Farja'na, jangan sampai nang berucap nang itu nah farja'na. Nimbah melihat ditampayakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rabbana absarna, sudah pian tampayakan. Wa sami'na, sudah pian padahakan. Nah, kami menyesal. Farja'na na'mal salihah. Bulikakan ya Allah ulun. Bulikakan kami hendak berbuat amal soleh nang telah kami tinggalkan. Jangan sampai. Mudahan. Jangan sampai diucapi oleh Allah Subhanahu wa taala. Fayuqalu ya ahmaq. Wahai orang apa tuh ahmaq tuh? Wahai orang yang si bodoh. Wahai si bodoh ajarlah. Kita berucap dengan itu terdah. Kita misalkan berucap bulikakan pang ulun. Apa? Fayuqal dikatakan, wahai si bodoh, kenapa engkau hendak berbulik ke situ? Fayuqalu ya ahmak anta min hunaka taji. Wahai si bodoh, diucapkan karena bila ada nang berucap yang itu diucapi, disahuti ada sahutannya. Wahai si bodoh, kenapa ikam hendak berbulik padahal ikam dari situ? Kenapa hendak ke situ pulang, berbulik pulang? Apa aja waktu hidup semalam? Apa aja waktu nyaman banyak duit semalam? Apa aja waktu sehat semalam? Apa aja waktu banyak waktu kosong semalam? Na'udzubillahi min dzalik. Mudahan kita dijauhkan dari sifat yang itu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lanjutannya, ayyuhal walad ij'alil himmata fir ruh wal hazimata fin nafsi wal mauta fil badani lianna manzilakal qabr wa ahlul magabir yantazirunaka fi kulli lahzatin mata tasilu ilaihim. Iyyaka thumma iyyaka an tasila ilaihim bila zadin. Wahai anakku ayyuhal walad, ujar al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Wahai anakku, jadikanlah himmahmu itu dalam meninggikan ruhani. Jadikan keinginan kita ini hidup di dunia untuk meninggikan, membanyaki, menghidupi ruhani. Ruhani kita nih. Dan wal hazimata fin nafs. Dan tikinlah, bahasa kita tuh hinyik. Nafsu kita nih hinyik, ditikin. Ditekan. Jadikanlah segala kegagalan itu berada pada pihak hawa nafsumu. Wal mauta fil badan. Dan jadikanlah kematian itu hanya pada badan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini nang kayak ini. Awak kita nih, ini jasad. Jasad tubuh kita ini ada dua bagian penting. Nang pertama ruh.
ruhani, nang kedua nafsu. Awak atau badan jasmani kita ini akan mengumpati di antara dua nang ini. Umpat nang ruh kah, ruhani kah, umpat nang nafsu kah. Inya begeteng umpat nang mana nang kuat. Umpat yang mana yang kuat. Ruhani kita ini akan kuat, akan belamak bahasanya tuh bila dimakani taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nafsu akan tambah kuat bila dimakani syahwat. Walaupun halal. Contoh, sedikit dulu nih. Sekali lagi, awak jasmani kita nih, inya umpat begeteng antara dua. Mau umpati ruhani kah, mau umpati nafsu. Ruhani dan nafsu ini bertambah kuat, sama-sama bertambah kuat apabila dimakani, diumpani. Ruh dimakani, diumpani ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, akan kuat rohani kita itu bila dimakani dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya nak, kita rajin pian turun berjamaah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pian sembahyang sunnah, pian duduk di majelis, pian bersedekah. Maka rohani kita ini bertambah kuat. Belamak badan atau jasmani maumpati. Ya nih, kita kau duduk nih, awak kita nih, kerongkongnya maumpati. Tapi sebaliknya, bila nafsu kuat, maka awak kita ini tak umpat, maumpati, kerongkongnya maumpati. Nafsu itu kuat dengan apa? Syahwat. Contoh, walaupun nang halal. Contoh, nang halal. Misalkan lah, bedum. Asal jangan berminuman aja. Bermainan, kalau tak bedum dah. Pemainan. Tapi kadada gunanya, manfaatnya kadada. Beramian aja. Asik. Balak berapa? Balak lawi tapi jal, yaitu di Karasi juga. Kada mau menang kalau bedum, begadang sampai subuh keramian, mengantuk, balik ke rumah, teguring, kada sembahyang subuh. Awak mau pati, ini keramian. Atau contoh nang zaman wah ini aja nah. Coba pian perhatikan. Ini nah, apa nih? Nah, coba lihati kekanakan. Kekanakan, julungi HP itu nah, nang sudah agak ganal. Asiknya nah, dipiciknya apa? Main game. Coba lihat deh. Kasihkan. Apa wah ini gamenya tuh zaman wah ini nih, kekanakan nih ML. Ya kah? Nah, anum nih apa ML aja. ML itu lawan PUBG. PUBG kah tak? Nah, jurang wah ini tak kekanakan. Asiknya namain nah. Nak, makan. Kena dulu. Makan aja tak? Hakun kena dulu. Nak, sembahyang. Bah, mau mama nih. Lagi asik main nah. Syahwat tak? Umpat di ruh, umpat di nafsu, syahwat bagan kanyang. Nang mana nang kanyang, nang kuat jasmani badan kita mau umpati. Itu nang bahaya. Oleh karena itu kita aja lagi mengontrol. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala. Harus ditantang atau dihinyik nafsu itu. Maka nafsu ini bisa menasihati. Nafsu nih bisa menasihati. Bangun, terbangun malam. Kena aja gin. Isuk begawi turun sungsung. Malam isuk aja gin. Jar nafsu. Malam isuk aja tahajudnya. Guring aja nyaman nyanyak. Daripada bangun awak uyuh. Nah, ini bisa menasihati. Kadusah turun gin ke majelis baik guring memadar mengumpulkan tenaga begawi jam 7. Nah, misalkan. Ini bisa menasihati. Amun kada kita tikin kita lawan. Dilawan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kemananya begeteng. Dan harus dimakani, dikuati. Ketaatan kita ini harus dimakani. Ruhani kita ini harus kuat. Selalu dimakani dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadusah ruhani. Awak nina. Awak kita nih. Pian kada makan, kada minum 3 hari. Apa kabar? Liut. Liut kada? Liut. Bisa jadi ada nang mati berdiri tak kelaparan nang biasa makan terus. Ka awak nih kada dimakani. Kayak apa? Ruhani kita mun kada dimakani. Kuyut awaknya juga kurus. Maka badan atau jasmani ini mengumpati ruhani. Pian kada makan 3 hari, coba kan. Liut, ruhani kita kada dibari makani, nang kainna turun ke majelis kan dibari makani. Nah, kanyangnya dibari makani. Masuk ilmu. Kanyang tambah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu tadi. Kemudian wal mauta fil badani li'anna manzilakal gabar wa ahlul maqabir yantazirunaka fi kulli lahzatin mata tasilu ilaihim. Badan ini, badan kita tuh nah awak ini pasti mati. Bujur kada? Jasad kita ini pasti mati dan akan babulik jadi tanah juga. Ruh maulah mati, ruh kada mati. Ruhani balik babulik ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Tanah jasad babulik, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kita diciptakan dari tanah, dibulikakan ke tanah, jadi tanah pulang, dimasukkan ke dalam tanah situ pulang. Kerongkong aja nih, kadang ya tuh bingung ulun, kurang bilang sibuk memikirkan kerongkong, minum vitamin, olahraga, fitness dan lain sebagainya. Neng ini kada dirawat nang di dalam. Maka neng ini nang bebulik, nang masih hidup, ruhani kita. Ya kah? Qulir ruhu bin amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ruh itu urusan bebulik ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Maka nilai kehidupan ini ruh. Kadang kita terlalu sibuk memikirkan kerongkong, kada memikirkan ruhani. Ruhani kita nang dibari makani. Jasad aja pikirakan kayak apa, kada makan, kayak apa, kada minum dan lain sebagainya, kayak apa, kada olahraga, kada apa, kada ada vitamin.
Ini kada diberi makan, kada diberi minum, kada diberi vitamin. Ruhani kita nih. Jasad itu bebulik kerongkong. Mati. Ibaratnya nih gini nah. Guru Bahrudin disuruh kawin, hakun lah kawin lagi udah. Hakun aja jarta, wah hakun aja tapi takut. Tang disuruh orang kawin guru, pian kawin. Nih, ada orang. Tapi orang ini kada bisi roh. Hakun lah, bebinian ini kada bisi roh. Maka roh itu nilai kehidupan kita ini adalah roh awak. Ya suruh kawin lawan bebinian tapi kada bisi roh. Siapa yang hakun kawin lawan zombie? Kada ada nang hakunnya. Awak kita nih kada ada roh 24 jam jabian. Apa kabar? Timbai orang ke sungai dikubur orang jadi bangkai. Jadi fokus ij'alil himmata fir ruh wal hazimata fin nafs. Ayo sama-sama kita menghidupi, meninggiakan, menumbuhkan ruhani kita dan kita matiakan. Kada sawa mun mematiakan bisa ngalih bener pang. Menikin paling kada mehinyik nafsu kita. Karena ini harus diusahai, kada kau dibiarkan. Harus kita nang berusaha hendak umpat kemana condongnya awak kita ini lah, jasmani kita, kerongkong kita ini umpat ke ruhani kah, umpat ke nafsu kah. Mudahan diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kawa menyondongkan diri kita kepada nih ruhani supaya belamak ruhani kita, ruh kita tuh belamak. Jangan nafsu nang belamak. Kalau nafsu umpat begeteng. Iya nang kena ta pas bulik. Nah, irji'i ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mudahan nang dikiau nang itu nah. Jangan sampai nang termasuk kita itu ke dalam golongan nang mana nang ulaika kal an'ami balhum adall, nang seperti binatang tena tapi tersesat karena apa? Nafsunya kelamakan nafsunya. Mudahan diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai nang gara-gara nafsu belamak kena di akhirat itu nang berucap an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah, minta kehausan karena nafsunya kelamakan di dunia, ruhani kurus, lalu minta tolong beri banyu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya tadi minta senantiasa itu kada kawa, harus diusahai terus, dikancangi, diusahai. Mun kada diusahai kada maunya, kada mau belamak ruhani kita tuh. Makanya berdoa jurulun sehari sebuting barang, sekali barang di antara 5 waktu tuh. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah. Ya Allah barasihiakan taufik dan hidayah. Berikan taubat dan keampunan. Udah barasih, nyaman masuk tak? Bian tak? Hendak memakai baju hanyar, maulah awak rigat, bebau ari awak, hendak langsung berganti bupurok, pasti pian mandi dulu, bersihi dulu awak supaya kada kena daki baju hanyar. Ya kah? Sudah bersih awak, nyaman memuruk baju nang hanyar, puruk pakai gilir baju. Mun awak pinarigat bedaki, langsung datang ke rumah kada pemandian apa macam, langsung ke masjid. Sayang baju hanyar di tapas rigat. Sama aja tak gelas hendak minum. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah. Mudahan dapat hidayah terus.
mudahan dapat gereteknya itu taufik dan hidayah. Sudah dapat hidayah, mudahan istiqomah. Dan di akhir hayat kita, penutup akhir hayat kita, mudahan dapat husnul khatimah. Ini saja mungkin sekadarnya. Kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Mudahan pian seberatan disehatkan badan, dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah sayutinallahu min fadlihi wa rasuluh inna ilallahi raghibun. Wassalamualaikum